everyone. 행복한 영어, 즐거운 영어. I love Pops English. 팝송으로 배우는 영어 시간. 웰컴쌤의 팝송 영어 교실에 오신 걸 환영합니다. Welcome to my class. 자, 여러분. 오늘은 전 세계적으로 가을이면 라디오에서 혹은 여러 군데서 들려오는 팝송. 명곡의 명곡, Autumn Leaves. 고엽이라고 번역되는데요. 가을잎, 낙엽이라고도 불리죠. 자, Autumn Leaves로 오늘은 가사를 정확하게 배우고 발음도 배워서 여러분이 부를 수 있도록 해보겠습니다. 오늘도 즐겁고 행복한 마음으로 수업 들어갑니다. Let's go, go! 자, Autumn Leaves. Autumn이 가을이죠. 가을이란 단어는 fall이라고도 하고요. leaves, 낙엽들, 나뭇잎들 이런 뜻이에요. 그래서 오늘 배운 곡 Autumn Leaves. 전 세계의 명 가수들이 불렀는데요. 오늘은 에릭 클랩튼이 부른 노래를 들어보면서 배워보겠습니다. 우리가 낙엽 하면은 Autumn Leaves라고, 가을잎이라고도 하고요. 혹은 이 fallen leaves라고 돼요. fall, 떨어지다에 떨어진 fallen leaves. 그리고 가을이면 단풍이 아름답죠? 단풍이란 단어는 autumn, 가을에다가 colors, 색깔, 색채를 써서 autumn colors라고 해요. 단풍이 참 아름다워요. autumn colors are beautiful. 이렇게 표현할 수도 있겠죠? 자, music story, 노래 이야기. 가을이 되면 세계 어디서나 라디오에서 자주 들려오는 이 노래는 재즈의 명곡으로 알려져 있어요. 짧은 한 편의 시를 노래로 옮겨놓은 듯 긴 여운이 남는 노래인데요. 그리움을 가장 잘 표현한 팝송이라고도 합니다. 1945년에 발표된 이 곡은 원래는 프랑스 샹송으로 나온 곡이에요. 그런데 1946년에 프랑스 배우 이브 몽땅이 주연한 영화 밤의 문에서 직접 불러서 유명해졌죠. 그 이후에 전 세계 가수들이 불렀는데요. 오늘은 바로 이 명곡 Autumn Leaves를 여러분과 배워보겠습니다. 자, 가사 익히기. 이 곡은 딱 8줄로 되었어요. 여러분이 외워서 부르기 너무나 좋은 곡인데요. 오늘 가사 내용 살펴보고 노래도 배워보겠습니다. 자, 첫 소절부터 발음 따라볼게요. The fallen leaves drift by the window. The autumn leaves of red and gold. I see your lips. The summer kisses. The sunburned hands I used to hold. 자, 발음 The fallen leaves. Fall. 자, fall은 원래 명사로는 가을이라는 뜻도 있고요. Falling 하면은 ing를 써서 떨어지고 있는 저 잎들, 나뭇잎들, leaves. The, 자, F 발음 주의하시고요. The fallen leaves. 자, drift가 동사예요. drift by the window. 창가 옆에 저 떨어지는 잎들이 drift. drift는 원래 바다에서 표류하다 이런 뜻인데요. 창가 옆에서 표류를 한다. 무슨 뜻일까요? 나뭇잎이 뚝 떨어지는 게 아니라 살살 이렇게 바다에서 표류하듯 떨어지는 걸 말하죠. 그래서 이렇게 의역해 봤어요. 낙엽이 떨어져 창가에 스쳐 지나가네. The autumn leaves. 자, autumn, 가을이지. 여기서는 모음 앞에서는 바로 더가 더로 발음 안 나고 뭐로 발음 난다? The, the. 자, 동그라미 쳐놓으세요. The autumn leaves. Autumn 앞에 액센트가 있으면서 이 T 발음이 약하게 autumn, autumn, autumn까지 발음나요. Leaves. 저 가을잎이 가로쳐볼게요. Of red and gold. 자, D로 끝나는 단어는 the red 약하게 들리게 and 약하게 들리게 gold, gold.
빨갛고 금색, 빨갛고 우리 노랗고 이렇게 얘기하잖아요. 황금빛, 붉은빛, 황금빛에 저 떨어지는 낙엽은 낙엽이 막 떨어지는 걸 보니까 I see your lips, lips. 나는 당신의 lips, 입술이 lips, 보이는 듯해. 자, 보인다라는 말은 보이는 듯하네요. The summer kisses. Summer, 여름날의 kiss에서 복수형 kisses. Kisses, 여름날에 했던 입맞춤. 그런 것들이 보이는 듯해. 왜냐면 여러분, 낙엽이 다양하잖아요, 모양이. 그래서 왜 이렇게 생긴 낙엽들도 있죠? 낙엽이 그래서 이렇게 이런 낙엽들이 떨어지는데 그대의 입술처럼 생겼단 얘기죠. 자, 낙엽 중에 또 이렇게 생긴 낙엽이 막 창가에 떨어지는데 입술이 보이는 듯하다. The sun burned hands. 자, burned 할때 드 발음 약하고요. Hand, D하고 S는 G로 발음 나요. Sun burned. 햇살에 burned, 그을린 그 손. 손을 I used to hold. used to는 뭐뭐 하곤 했다란 뜻이에요. hold, 잡다, hold. 내가, 이 the sun burned hands는 원래 뒤에 나오겠죠. 나는 그 햇살에 그을린 손을 잡곤 했지. 그런데 노래의 음유를 맞추기 위해서, 여기 gold, hold 맞추기 위해서요. 이 sun burned hands를 앞으로 뺐어요. The sun burned hands. I used to hold. used to 연결이 돼요. hold. 내가 그 손을 잡았었는데. 자, 이네 줄, 낙엽을 보고 뭐가 생각나는 거예요? 그대의 입술과, 그대의 손. 손이 생각나는 거예요. 그래서 떨어지는 창가의 낙엽을 보면서, 사랑했던 여인의 입술, 입맞춤했던 여름날의 입술, 그리고 잡았던 손. 낙엽처럼 그을린 손이 생각난다. 그리움을 이렇게 표현했는데요. 결국은 사랑한 사람을 지금 헤어졌을까요? 아직도 만날까요? 헤어졌으니까 이렇게 그리워하는 거죠. 자, 첫 줄, 가사 1절 다시 한번 발음 따라할게요. The fallen leaves drift by the window. The autumn leaves, the autumn, autumn, autumn leaves. Of red and gold, of red and gold. I see your lips, I see your lips. The summer, summer 하지 마시고요. Summer, kisses, kisses. The sunburned hands I used to hold. 자, 저를 보고 발음과 노래를 함께 따라해 보겠습니다. Autumn leaves. 여덟 줄로 구성된 이곡 한번 배워서 꼭 불러보는 거예요. 자, 저 떨어지는 잎. 창가 옆에서 이렇게 뚝 떨어지게 하느라 drift, drift 이렇게 표류하듯이 떨어진다. The fallen leaves. 발음해 볼게요. The falling leaves. drift, drift 떨어지는데 표류하듯이 by the window. By the window. 자, 저 가을잎이 울긋불긋 물들었네. The autumn leaves. Leaves. The autumn leaves of red and gold. Red and gold. 나 그대 입술이 저 낙엽을 보니까 보는 듯해 그리워. I see your lips. I see your lips. 여름날의 입맞춤이 그리워요. The summer kisses, kisses, kisses. The sun burned hands, hands. 햇살에 그을린 손. I used to hold. 내가 잡았었는데, 잡았었는데. 자, 노래 같이 한번 따라 볼게요. The fallen leaves drift by the window. 여러분이 불러볼까요? The fallen leaves drift by the window. The autumn leaves of red and gold. 다 같이. The autumn leaves of red and gold. Gold.
골드가 아니라 gold. I see your lips. 그대 입술이 보이네. I see your lips. The summer kisses, kisses. The sunburned hands I used to hold. 자, I see your lips부터 시작. I see your lips. The summer kisses, the sunburned hands I used to hold, hold. 이렇게 파도 치듯 노래를 부르는 거예요. 자, 1절은 떨어지는 낙엽, 창가에서 낙엽이 떨어진 걸 보니까 여름날에 사랑했던 그녀와의 입맞춤이 그립고, 그리고 햇살에 그을린 내가 잡았던 손이 그 낙엽을 보니까 생각나는 걸 이렇게 네 줄로 표현했어요. 자, 2절 내용 살펴볼게요. 자, 발음 따라 보겠습니다. Since you went away. Since you went away. The days grow long. The days grow long. And soon I'll hear. I'll hear. Old winter song, winter song. SS는 하나로 발음나요? Winter song, winter song, winter song. But 할 때 t 발음 약하게 연음이 돼서 but I 요거 발음 주의하세요. But I miss you most of all. My darling, 알 발음, my darling. When autumn leaves start to, 연음 돼서 start to fall. 자, 발음 다시 한번 따라하면서 since you went away, the days grow long. The days grow long, and soon I'll hear, and soon I'll hear, old winter song, old winter song. But I miss you, most of all, my darling, when autumn leaves start to fall. 자, 가사 내용을 자세히 살펴보겠습니다. Since는 뭐뭐 이래로란 뜻이에요. Since, 뭐뭐 이후로, 뭐뭐 이래로, you went away. 자, 이 t 발음도 역시 어가 앞으로 연음되면서 went away, 약하게 went away, went away. 자, went는 go, 가다의 과거죠. 자, 그대가, 당신이 went away, 멀리 가버리다, 떠났다는 얘기예요. 그대가 떠난 이후에 The days grow long. 자, 밑줄 거 있죠. 영어로 중요한 표현. The days, 하루하루가 grow long. 자, 원래 grow는 자라다 라는 뜻이지만 grow 다음에 형용사가 나오면 멍하게 되다 라는 뜻이에요. long, become의 뜻이죠. 길게 된다. 하루하루가 길어지는 느낌이에요. 자, 사랑하는 사람과 헤어지고 하루하루가 너무 길게 간다는 얘기를 이렇게 표현했어요. Since you went away, the days grow long, 이 발음. And soon. 자, and 할 때 드 발음 약하게. 그리고는, 그런데 soon, 곧, I'll hear가 듣다, 나는 듣게 되겠지. old, 역시 드 발음 약하게 old. winter's song, 아주 오래된, 사람들이 많이 부르는 yet winter's song, 겨울 노래를 듣게 되겠지. 자, 여러분, 겨울이 오면, 눈이 내리면, 눈이 내리네, 하얀 눈이 내리네, 이러면서 겨울 노래가 들려오죠. Jambalaya, Dinovian drops as wa, 이러면서 겨울 노래가 들려요. 그렇다는 얘기는 뭐예요? 아, 겨울이 오는구나 라고 사람들이 느낀다는 얘기예요. 이렇게 하루하루가 늦게 가는 것 같지만 그래도 세월은 지나가겠지? 겨울 노래가 들릴 거야? 라는 말이죠. But I 자, 모음과 모음새 T는 but I, R까지 발음 난다고 했어요. But I miss you.
자, 밑줄 그을게요. I miss you. 당신이 그리워요. 미스는 그립다, 보고 싶다 할 때 미스를 쓰죠. 미스 김, 미스 박 이럴 때도 미스지만 동사를 쓰면 누구를 그리워한다. I miss you. Most of all. 자, most of all도 알아두세요. 가장, 무엇보다도 my darling. 나의 사랑 그대요. 난 당신이 너무나도 그 어느 것보다도 현재 가장 그리워요. 언제, when, 뭐뭐일 때. 자, when이 의문사가 아니고 주어 동사가 나왔죠? 그럴 땐 해석이 뭐뭐일 때. When autumn leaves, 가을잎이 start, 동사로 뭐뭐하기 시작하다 라는 단어예요. Start to, 뭐뭐하기 시작하다. 연음되면 start, fall, 떨어지기 시작하면. 낙엽이 떨어지기 시작하면 나는 그대가 그립습니다. 무엇보다도 그리워요. 그리움을 너무나 잘 묘사한 곡이죠? 자, 여러분 발음 한번 저를 보면서 따라할게요. 노래도 함께 배워보겠어요? 따라해보겠어요. Since you went away. Since you went away. Went away. 그대 떠난 후. The days grow long. The days grow long. 하루하루가 길어집니다. And soon I'll hear old winter song. 나는 곧 겨울 노래를 듣게 되겠지. 겨울이 곧 오겠지. 자, 노래에서는요. And soon I'll hear. 이렇게 발음 안 나고요. Hear old winter song. Winter song. Winter song. But I miss you. 하지만 난 당신이 그리워요. Most of all. 무엇보다도 그 어느 것보다도 My darling. 발음 따라하기. But I miss you. Most of all. My darling. Darling. R 발음. When autumn leaves. Autumn leaves. 가을잎이 start to fall. 떨어지기 시작할 때면. 아, 지금쯤 가을잎이 낙엽이 떨어지면 여러분은 누가 그립습니까? Who do you miss most of all when autumn leaves start to fall? 낙엽이 질 때 여러분은 누가 그립나요? I miss you. 그대가 그립습니다. 자, 노래 한번 같이 불러볼게요. Since you went away, the days grow long, and soon I'll hear old winter song. But I miss you most of all, my darling, darling. When autumn leaves start to fall. 한 수절씩 따라 할까요? Since you went away. 시작. Since you went away. The days grow long. 시작. The days grow long, and soon I'll hear. 시작. And soon I'll hear old winter song. 시작. Old winter song. But I miss you. 그리움을 담아서. But I miss you most of all. 시작. But I miss you most of all. 그대여. My darling. When autumn leaves start to fall. 여러분, 오늘은 유명한, 세계적으로 유명한 가을 노래. Autumn Leaves를 배워봤습니다. 가사 발음 여러 번 반복하고 또 따라해보고 불러봐서 여러분이 함께 꼭 불렀으면 좋겠어요. You can do it! 여러분 가을 노래 꼭 불러보세요. 자, 저 여러분과 함께 Autumn Leaves를 배워봤습니다. 네, Autumn Leaves 여러분과 함께 이 가을 배워봤습니다. 여러분 꼭 이 곡은 외워서 부를 수 있도록 했으면 좋겠어요. 가을에 내내 멋있는 나무 아래서 나뭇잎이 떨어질 때면 The fallen leaves drip by the window. The autumn leaves of red and gold 하면서
부르면 좋을 것 같아요. 자, 단풍이 아름다워요. Autumn colors are so beautiful. 따라올게. Autumn colors are so beautiful. 자, 이 가을을 멋지게 즐겼으면 좋겠어요. I hope you enjoy this beautiful autumn. 자, 오늘도 수업에 참여해주신 여러분 진심으로 감사합니다. 멋있는 가사 속 한 문장 메시지에 올려주세요. That's your homework. 자, 멋진 하루 되시고요. 다음 시간에 뵐게요. Bye bye. Have a nice day. 사랑합니다. The fallen leaves drip by the window. The autumn leaves of red and gold. I see your lips, the summer kisses, the sunburned hands I used to hold since you went away. The days grow long.